Aku telah terendah sebelum ku ada. Dari debu tanah dihembusnya nafasku untuk menjadi terang di dunia. Tak perlu ditinggikan di dunia, Karena kita berharga di matanya. Bukan aku yang memilih Yesus, karena Yesus yang memilih aku. Ku ingin bertumbuh subur, berbuat tetap. Angkat tangan minta pada Yesus, maka semua diberikan padamu. Beriman menjadi berkat untuk semua. Dari debu tanah dihembusnya nafasku untuk menjadi terang di dunia. tak perlu ditinggikan di dunia, Karena kita berharga di matanya. Let's go, buka Alkitab bersama. Buka Yohanes 15 ayat 16. Ingat Yesus yang memilih kamu. Jangan takut, jangan gundah, kamu berharga. PG Yesus Kristus mengasihimu. ingat Yesus dan Ia mana di kono. Atong terus masih bermaho Di bagasan Yesus, PG Yesus Kristus mengasihi. Ingat Yesus dan Ia mana di kontrol. Akong terus masih murmaho di bagasan Yesus. Bukan aku yang memilih Yesus, Karena Yesus yang memilih aku. Ku ingin bertumbuh subur, berbuat tetap. Angkat tangan minta pada Yesus, Maka semua diberikan padamu. Jiwaku terjamin tenang di tangannya. bukan kita yang memilih Yesus, karena Yesus yang memilih kita. Karena ku bertumbuh subur, berbuat tetap. Angkat tangan minta pada Yesus, maka semua diberikan
Huriani Tuhata, Hami Parhaladoni HKBP Kebayoran Baru, Pasahaton, selamat hari Minggu ma Tuhita saluhutna. Husosohon Hami Tuhamu ganup ruasni huriata, asa toktong taparangehon, prokes 5M na tinotoponi pamaretata. Salam sehat. Andorang sotapuka parmingguata, jumolo martangiang nahohom mahita. Amen. Tapuka ma parmingguata, tapuji ma tuhata, marhite ende no, buku ende nomor 565 ayat sada dohot ayat 2. Jonjong mahamu. Sudah jadi anu lautan o langiti, aka bintang dohot bulan nang matani ari, au maladang nang harangan rura dohot doloki, saluhut namang enehon sang abdi Tuhatai. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Parangehon hamuma natama dituhani, mar guru tu sadok lomo ni rohana, mar parbuehon parbue, mar hite-hite saluhut ulaon nadenggan. Oloi hamu ma Jahoba, mar hite-hite lasni roha, robe mahamu tujolona, mar hite olop-olop. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, saito gihon mahami tu anakmu, asa ibana na puna hami. Leon madi hami haporsyaon na sitong, asa holan hosa bing haposan nami. Unang loas suriam, marhaposan tu aka na dihasianganon. Ay holan hodo, haposan dohot haporusan. Saya si roham, patuduhon tu hami dalan tuhatuaon, asa jupang hami asini roham na godangi, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudul mahamu. Tapuji ma tuhata, marite ende, buku ende nomor 162 ayat 6. Marohaku
tangihon hamu ma patik ni debata ima sian patik paduahon dohot lapatanna. Dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tunggabe si sombaon manang si oloan. Dia do lapatani ondo. Ikon di habiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa dang jadi iba marsoba tu sombaon manang tu gana-ganaan, mangido hangoluan siani. Jala dang jadi oloan begu manang ulpuhan ni hadatuon, dang jadi posroha di ugasan homitan ima sahatna atong rap mangido gogo mahita tu debata lau mangulahon patikna. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon lahobar tu patikmi. Amen. Tapuji ma tuhata sian buku ende nomor 182 ayat 3 laos jongjong mahamu. Tatopoti madosata tujolo ni debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami da di banua gijang para siroha nasumurung midahami hupar hatutu jala hutopoti hami do dosa dohot panglosion nami nagodangi di jolom tatap hami marhite-hite asi ni roham jala sesa madosa nami saluhutna ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Para siroha jala pardenggan basa do Jahoba lambat tarimas jala para siroha godang. Dang dibayen tu hita hobar tu akka dosata. Jala dang dibaloson tu hita hobar tu akka hajahatota. Songon asi ni rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jahoba di akka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Hudul mahamu. Tapuji ma tuhata sian buku ende nomor 180 ayat 6. So
ni debata turpuk epistel di minggus tasadarion ima natar surat di 2 Musa bidu 10 onom mamuka sian ayat 10 sada sahatro di ayat 10 walu tajahama marsikat soring. Dungi nina Jahoba ma tusi Musa songonon. Nunga hubege parungut-ungutan ni halak Kristen. Dokma tunasida songonon. Marhira bodari panganon muna majuhut. Jalamanogot nai botongan hamu mangan sagu-sagu. Asatung di boto hamu audo Jahoba debata munai. Jadi dung bodari Roma markulalan akalote tung ditutup do parsoroani jala manogot nai marpeahan nambur humaliang parsarowani. Jadi dung manaek nambur na marpayahani idama adongma rarak di sisik ni halongonani songon batu ni botik natata met-metna dohot hibulna. Jadi dung di ida halak Israel akal di dok be matu donganna. Makku ahadoi aidang di boto nasida manang ahai. Alai nin nasi Musa matu nasida. Ima sagu-sagu nani lehon ni Jahoba tuhamu bahen si panganon. Butima hata natinonahon ni Jahoba papungu hamu siani ganup marguru tutukna panganonna sasolup sasahalak marguru tu bilangan ni torop muna ganup membuat marguru tu isi ni undung-undung nabe. Jadi di bahen halak Israel masongoni adong na papungu godang adong na papungu otik. Alai dung disolupi gabedang adong lobian na papungu godang jaladang adong hurangan na papungu otik. Ganup marguru tunatar pangatsa di papungu nasida. Songonima sahatna. Martua do natumangihon hata ni debata jala naupeopsa. Amin. Tabuci matuhata sian buku ende nomor 700 onom ayat 3 laos jonjong mahita. Dangdung matsohot nasami saleleng ngoluki omatoktong puji oki sangap digoarmi jaloma puji Yesus si paluai boy au bogo tu surgoi marnida sangapon mi. Tahati dakon maha porsiaota songon nahinati dakon ngidongata saha porsiaon di sandok portibion rapma hita mandok au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasasadai imana tidibuhon di si Maria daga bagabean sianton di parbadia andorang sohabubuan ido tuhata natu mau na bernit di panguhuman di silatus namate tarpaja do ibana di hau pinar silang natuat tu banua toru dung ditanom namulak mengulu di ari patoluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamuni debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana paimal pulak sogo tu tanoon manguhumi halak namongolu dohot namate au porsia ditod di parbadia
jala adong sada huria nabadia, huria hatopani halak Kristen aka nabadia, doho tia sesani dosa, doho tihatai namandok, mulak mangolus sogot daging ni halak naong mate, dohot dihangoluan nasora sudah. Amin. Hudul mahamu. Tabigema tikting ni huriata di bagasan mingguon. Tikting di Huriata Minggu tanggal 1 Agustus 2020 sada Minggu sadarion ima minggu pasiahon dung Trinitatis doho topik mangaradoti hasadaon ni todi paduahon Parguru Malua tahun ajaran 2021-2022. Hobartu program kerja HKBP Kebayoran Baru tahun 2021 mamuka sadarion Minggu tanggal 1 Agustus 2021 nunga tabuka pendaftaran Parguru Malua tahun ajaran 2021-2022 sahat tu tanggal 15 Agustus 2021. Di hari Sabtu tanggal 20 Agustus 2021 pukul 11 WIB di Patupado pertemuan Naparjolo rap dohot natoras nang aka ianakon nanaing Marguru Malua. Aka hatotuan namerdomu tusi Boy mata jaha di warta cetak. Patuluhon tikting neng marbagas. Na parjolo tikting parjolo dohot paduahon. Goar Alwin Yosua Silalahi anak ni Amatta Nadir Panahatan Silalahi. Tubuh ni Inatta Esther Veronica Boru Simanungkalit Nahinan. Alamat Jalan M. Saidi Raya nomor 25 Petukangan Selatan Jakarta Selatan. Huria HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Dohot Orwana Goar Stefani Junia Marta Boru Sitohang. Boru ni Amatta Saud P. Sitohang. Tubuh ni Inatta Sorma Boru Simamora. Alamat Jalan Gereja HKI nomor 8A Cililitan Jakarta Timur. Huria GKPI Immanuel Resort 5 Siantar. Pamasumason di hari Sabtu tanggal 7 Agustus 2021 pukul 10 WIB di HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Paduahon tikting paduahon. Goar John Francis Hutahayan. Anak ni Amatta S. Walter Hutahayan Nahinan. Tubuh ni Inatta Sodang Boru Pangaribuan. Alamat Jalan Pondok Jaya 5 nomor 2. Huria HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Dohot Orwana Goar Ignatia Mertia Risa Purpita. Boruni Amatta Andreas Puji Jatmiko Santoso. Tubuh ni Inatta Justina Iriani. Alamat Jalan Haur Jaya Sada nomor 30 Bogor. Huria HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Pamasumasuon di hari Sabtu tanggal 7 Agustus 2021 pukul 10 WIB di HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Pak Opaton ruas namoding. Nah di hari Senin tanggal 26 Juli 2021 nasalpu nunga marujungolu Nyonya Indah Nirmala Situmorang Boru
Gultom. Umur 53 tahun. Alamat Jalan Masjid An-Nur Tolu, RT 010 RW 01 Sektor Sion. Nunga tu udean di hari Selasa tanggal 27 Juli 2021 di TPU Tanah Kusir. Tatangyakon asa tumibu tarapul rohani keluarga na tininggal honna. Palimahon Dewan Kononia Seksi Remaja nomor 1 Sadarion Minggu tanggal 1 Agustus 2021 Ima Witok Remaja napa 24 ton tu yana kota horong remaja. Pinangido tu akka natoras asa dohot memotivasi akka yana kota remaja laho madohoti we talk on. Jadwal boima tajaha di warta cetak. Paduahon laho manomu-nomu parheheon remaja di patupa panitia parheheon remaja do talent show. Pinangido matu sude remaja manongos hoca akka hatotuan taringot tusi boima tajaha di warta cetak. Pak Onopon Dewan Diakonia di hari Selasa tanggal 3 Agustus 2021 pukul 10.07 WIB di Patupa Huriattado Marhite Dewan Diakonia ima pertangyangan mangido hama malum ni sahid siantu hatta tu akka ruas namar sahid dohot keluarga Marhite Zoom nani uluhon ni Padita Bintang M Siregar papituhon ulaon sektor. Hari Senin tanggal 2 Agustus 2021 pukul 10.07 WIB naing patupao do acara pertangyangan mangido hama malum ni sahid siantu hatta tu sude ruas godung Marhite Media Zoom nani uluhon ni Padita Perizon Razuki Pasaribu. Pawaluhon surat Eporus HKBP. Itajalo do surat siat opui Eporus HKBP taringot tu laporan bulan Juni penggalangan dana pensiun HKBP. Marhite gerakan Rp1.000. Penerimaan di bulan Juli 2021 godangna 10,04 miliar rupiah. Jala total naung digararhon tu dana pensiun Medan saat tu bulan Juli godangna 82,38 miliar rupiah. Tu hatta mana mamasu-masu. Pasiahon. Selamat ulang tahun Ari Hatutubu dohot ulang tahun Ari Perbagason. Perhalado dohot ruas ni Huriatta Pasahaton. Selamat ulang tahun Ari Hatutubu dohot selamat ulang tahun Ari Perbagason. Tu sude ruas ni Huriatta na tubu manang merbagas di tanggal sada sahat tu tanggal 7 Agustus. Saya tu hatta mana mamasu-masu molop petung adong ruas ni Huriatta nato tarsurat dope guarna di tikting na ulang tahuni di pabuama tu ganop situa di sektorna manang tu sekretariat. Pasiahon akka tikting naso jinahahon hobar tu tikting cetak sadarion dengan ma tajaha songonima saha di tikting di Huriatta di bagasan minggon taingo bema manang yakoni tutu hatta. Tabegema puji-pujian sian seksi perempuan Marhite virtual.
Tapuji ma tuhata sian buku ende nomor 650 ayat sada dohot ayat 2 uhut tapasahat peleata sada A dohot sada B. Di pasada holong nai saluhut na porseai na tarjo tu sada pakirimoni songon daging ni Kristusi sada do pakirimoni di bagasan panjawoni taradoti hasadaw ni tondi pinado muni damei. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha ima na mangaramoti ate-ate dot pikiran muna di bagasan Yesus Kristus Tuhan. Amin. Huriana ni asian ni Tuhan Yesus Kristus tapasonang ma roha dot pikirata mancakon barita nauli na tinurpukon tu hita di bagasan minggon ima nanienet sian surat ni Apostel Paulus mendapoton huriana di Efesus binduna paupaton mai mamuka sian ayat sada satu ayat na papituhon hucahama tutonga-tongata tangyo kamu ma hatani debata asa au natarihot di bagasan Tuhani huapoi mahamu parangeo kamu ma natamaho bartu pajuon naung songgop Tuhamu martoruk ni roha situtu marlabok jala marlabas ni roha marsi hehean di bagasan rohana holong hari ngacok kamu mah mangaradoti hasadaun ni toddi pinadomu ni dame ai sada dagingi jala sada do toddi ai songonido hamu tarjo di bagasan sada pakiriman di panjowoni sada do Tuhan sada do haporsiaun sada do nang pandidion sada do debata amani sasude si gonggomi saluhut si torusi saluhut jala si ingani saluhut ale tu ganu pita bedo di basa-basaon asi-asi marguru tu panagihon ni pangalehon ni Kristus imanggo sahatna uriana ni asian ni Tuhan Yesus Kristus molo tapamanat turpukon dijohon tu tonga-tonga ni sude halak na porsea di hasianganon asa majagahon hasadaon ni toddi lasido tema ni besar di minggu tasadarion majaga hasadaon ni toddi lapatanna nanaing idauta buasa di dok sada toddi jaga majagaon sada toddi huria ima hapapatar ni pamatang ni Kristus di tonga-tonga ni portibion alani huria marumakkon manang marisihon akahalak manang jolma manang home sian ragam home dot bangso adong bangso Batak adong bangso nadiban dot lan nasing alai sada do dagingi ima Kristus alamolo sada do dagingi sada do huriei di bagasan Yesus ang pimat gudang aka merek manang guarni huria adong na sepakat mendok guarna huria Kristen Batak Protestan kita HKBP ala memang
pungu hita sudi halak Batak sahuria. Jala pasu ni di Batadui sahat tu bangso Batak di loas halak Batak taruli barita lasni roha. Alani ikut jamotonut tado hasadaun di todii. Jamotonut tado hasadaun di bagasan Kristus. Buasa ikon jamotonoton, buasa ikon mace arga situ tu hasadaun di tonga-tonga ni parngulut tasigano pari. Ida utama pengalaman ni bangsota di nahurang lobi tolus tonga abad manang 250 tahun lobi dijajah manang di parhatuban bangsa nasing. Adong buladda, adong Japang, adong sekutu dot lan nasing. Ala di bagasan hati hei tagan sotahai kemerdekaan marsi bain manang marsi buka, manang marsi bangun, membangun, manang marsi paulihon luat nabido mangokuhon hamido no pista hamido no jago raja namido lebih sakti dot lan nasi. Ketika kesatuan terpecah di sido peluang nama cebalga di bangsa nasing di halak si deban laho menjajah memanfaatkan ini laos gabe pecah mahita gabe murama nasida manggonggom hita sude kekayaan dibuat sude jolma boy di parhatobat, tidak ada masa depan, tidak ada arti. Itu pengalaman ni halak na mangulu di bagasan penjajahan. Pengalaman ni halak na mangulu di bagasan parhatobanan. Tidak punya kesempatan untuk memikirkan masa depan. Karena segala sesuatu ditentukan oleh penjajahnya. Acik do di tahun bangsota. Acit jala pahit do mangihutun sejarah manang turi-turian ini tung luar biasa do pahitna ala itu anima lau mangiahi kemerdekaan lambat nang pe mace labat mace liling dung liling marsik korbang soi ala kepastian muncul ima nan diojar ni lungun gabi Roma sikap manang keinginan untuk menyatu dengan baik. Gabi marsada ma bangsoi, marsada ma bangsota, dang mardia ibar bangsona halak Jawa, Batak, Padang, lan nasing merasa sepakat harus di bagasan hasadaun lau mengusir penjajah untuk mengambil kembali kedaulatannya. Itu asadong sumpah pemuda, satu bangsa, satu bahasa, ya. Laos di bagasan ini mah muncul haguguun tekad yang luar biasa. Jalan memang mustahil, hampir mustahil do di pikiran ni kemanusia tahun. Buiro holan bambu runcing manang senjata ala kadarnya mangalo bodil, meriam, kapal terbang dot lan nasi. Itu satu kekuatan yang dahsyat. Ala nima dipikir ya ke bapak bangsot tahun gabe memunculkan falsafah nih bangsota ima bineka tunggal ika nangpe berbeda-beda HP ikon di bagasan hasadaun. Jala dituangkan mei dalam dasar negara kita ima Pancasila Persatuan Indonesia. Hanya dengan kesatuan, hanya dengan persatuan. Alani dang ada satu unit pun sada elemen be di tengah-tengah di bangsota yang boleh mengkhianati sumpah pemuda, yang boleh mengkhianati kebersamaan di bangsaon, yang boleh mengkhianati jerih payah para pejuang bangsa. Olan itu tuh tidak cukup hanya merdeka. Dung merdeka
Dung di leon tu hatta tu hita marhite hite perjuangan yang gigih, bahwa kemerdekaan itu juga bukan sesuatu yang gratis, yang datang begitu saja, tapi melalui suatu perjuangan panjang bahu membahu. Dung sahat kemerdekaan ini, dung sahat kebebasan ini, hahuota do harus diisi juga. Alani persatuan dan kesatuan tidak boleh hilang begitu saja. Maka setiap elemen atau anak bangsa harus terus berusaha untuk menjaga kesatuan itu. Asa diisi kemerdekaan itu dengan molo sursar do, molo marsipat do, saya lebih baik, saya lebih penting, daerah kami lebih penting, kami lebih penting, kami mayoritas, kalian tidak mayoritas. Itu hanya akan merusak persatuan dan tentu akan mengkhianati janji luhur para bapak-bapak bangsa najolo. Ima latar belakang songon bangso. Ale molo ta cermati turpuk tahun adong do hadumonna ada. Kenapa? Ai didok Apostel Paulus tu tonga-tonga ni halak Efesus jalalaus ido nang didok barita naulion nang di tonga-tongata rasi rasa nuaing nama dok huapoi mahamu au natarihot di bagasan Tuhani huapoi mahamu ahado lapatan ni huapoyon artinya mandasdas terus berusaha tanpa henti lau merawat merajut parange nataba hombar tu panjuun naung sanghat tu hamu manang naung songgot ahado panjuun yaitu pemanggilan Allah terhadap orang percaya. Adong duna terjoga bi parhalado partohonan Ima kasih tua guru huria padita bibel pro diakones dot lan nasi adong nang terjo songon aka song leader adong nang terjo gabi ruas na mangolo di tonga-tonga ni huria jala molo di ayat pitu di dok parang yo kamu mai hombar tu asi-asi manang hombar tu si leon-leon nasihat Tuhani marguru tu panagihononna alani ikon di bagasan uduk do serep ni doroha do manangi sesian tonga-tonga ni huriei laho pasauton ulaon narikot di tonga-tonga ni ngoluna songoni nang di tonga-tonga ni huria hombar tu penjewun ni debata na songgop tu hita halak Batak terjauh gabe bangso nabadia bangso ni debata marhite-hite Yesus Kristus alani potensi ni bangso Batak harus dipergunakan dengan baik. Songonido nang huria sugari di negara di hari koton hasa daun lam di tonga-tonga ni huria ma songoni nang di unit terkecil setiap rumah tangga harus memelihara hasa daun ni alani ikon dirajuti dijagahon marhite-hite si lehon-lehon manang panagihonon ni debata tuganup hita amai semua orang harus berperilaku harus melakukan suatu pekerjaannya sesuai dengan talenta karisma yang Tuhan sudah anugerahkan. Adong nat jalalos di bagasadido idauta godang ni perbedaan ni. Jala memang di top pada bata jol maon dan sarupa sudi. Ikut do berbeda. Idoasa didok dang dengan sasadap pawawai punjung hubain madi ibana sada boru-boru pangurupi di ibana bahen akupna labatan na sarupa do jolmai dia dopan di debata bawa do boru-boru na sila ditopa sarupa do dia dopan di debata alai tutu
adong bedo si ulaon na. Coba maju tabayakon. Di ngulu ni parhuriat tama misalna. Buah molo sudah hita sarupa rapak. Sudah ma padita, baik kok kita maju. Au padita, amatan padita, inataun padita, dana padita, baik si beruas. Ya kan? Dan molo sarupa sudah dang tabu. Manang na merdeka raon. Molo sudah presiden. Bau presiden, hamu presiden, nyan presiden, presiden sudah presiden. Ala ni macari kot ni nagawi presiden non, gorang halak kolan manihai presiden misalnya. Gorang halak naing mangiahnya sagawi presiden misalnya, maradu so diboto bagulaut na tikos. Besudi gawi presiden. Ida hitam mana masa. Tadong nabui ulah onoton disu. Manang molo sudah debat di top pada batajol maun holat bawa. Sudah holat bawa dangarung burua. Hidup itu tidak akan indah. Manang sudah buru-buru. Hidup itu juga tidak akan indah. Tidak ada persatuan di situ. Yang ada deret bilangan aja yang tambah. Ikon adong do perbedaan, ikon adong do parasingan, asa di bagasan parasingan ini disima idauta kekayaan, laos disido keindahan hidup ini. Hidup ini harus indah. Hidup ini memang sangat indah Tuhan anugerahkan kepada kita. Bumi ini sangat indah Tuhan anugerahkan kepada kita. Yang bikin tidak indah itu adalah perlakuan kita yang ingin melakukan semua pekerjaan yang bukan pekerjaan kita. Ujungnya gaur mak. Sesungguhnya Allah sudah memberikan sasitong nanunga di pasahat de batatu gadup hajol maunon akar rumang ni basa nasahat di mana. Adong dilian nama ora, adong dilian na pogus, adong dilian na sederhana. Jalaido hatani Tuhan Yesus menamandok manok tong do adong di tonga-tonga muna anggona pugusi. Aledang tung so jadi hahurangan nih, tung so jadi punjungi ala buha ala doko. Hasatan manang habauran di pasu-pasu, parhitian itu hatai laho mangurupi mandongani nasida. Alani macai rikot ta jaga oni. Alania karuas ni urian ni asian ni Tuhan Yesus Kristus tole. Beta mahita. Taulahon maka ulauta. Tauruti mapako basiota hombar tu ulaon nasahat tu hita. Molo gabe situa basitua ma. Unang saya diupayakan untuk mangiaki naso ulaon hasituaon. Molo padita bapak dita mak. Molo ruas nama ngulu maha tidak kon mak Kristus di tonga-tonga di ngulu. Ida hitama ne di negara pe berikut hasadaun jalabui bahasa di tonga-tonga ni uri dang boy. Alani ikon di bagasan hasadaun ni todi taparangi honi ala moha sada do dagingi sada do pamatangi ima Jesus Kristus Tuhani ima debatasi top pasalut ai di top padoho tumiru rupa dot pangalaona dengan berbagai si lehon-lehon. Nah ikon pakai lau pasangapon ibana marhite-hite panoponi molo idaummu dirim idaummu donganmu botomu ma alus molo tu ngadong halak na manuk kuntuho adong do Tuhani alus na adong songo dia do membuktikan bereng ma ciptaan manang panopanon di top padu bawah di top padu burua di top padu nian pinahan. Kalau begitu apa alasan untuk mengatakan tidak ada Tuhan? Ada. Dia ada bersama denganmu. Maka jangan pernah mengeluh, jangan pernah takut untuk melakukan yang terbaik. Tapi lakukan sesuai dengan porsimu. Itu yang penting. Nihan, saya dong do halak naman dok, saya nggak perlu ini.
Gak perlu dia. Ingat kamu mai, tidak ada satu manusia pun yang tidak terhubung dengan manusia yang lain. Seorang manusia sangat bergantung juga dengan manusia yang lain. Alani tidak bisa sendiri. Di Sadatiki Boido, seorang bapak belanja mangalopa manuciabit mangarodat dana. Alaulah mungkin paling juga dia tahan 3 atau 4 hari. Aitor mostok do hati-hati namolo saya bereng ibana inat tanaun hol namudum mangan kan gitu. Aibu aduh inat tahun, iba mangalopa, iba manuci, iba belanja, iba mangarodat dana, badang bui kan. Di Sadatiki bisa, kita bisa begitu. Bisa tanpa kamu saya bisa. Tapi itu tidak akan tahan lama. Harus seorang ibu itu juga di Sadatiki Boido ibana mandok, tanpa kamu saya juga bisa hidup. Harus dihoga jimi hinda. Aletong do malala teatena gabi mangamuk do ibana muse molo saya di bereng ibana Roma teh Holan. Dung sahat tu jabu mangan magati baju. Dungi lau muse bungi mudum. Gajina ipas suasaihon. Ba muruk do ibana tong. Alani bahasa gawe dengan mari lakukan porsinya masing-masing. Seorang ibu, seorang istri jadi istri yang baik. Seorang suami jadi suami yang baik. Lapatannya mari membuka diri. Memberi peluang kepada yang lain untuk memberikan perhatian dan kasih sayang kepada kita. Kita juga harus terbuka. Memberi peluang orang lain untuk mencintai kita, mengasihi kita. Karena keinginan setiap manusia itu sama, ingin sayang dan cinta. Dan itu yang Tuhan Yesus berikan. Dan itu yang dipesankan, ini yang mau dirawat. Maka kita juga tidak hanya terbuka untuk menerima kasih sayang dan cinta, tapi kita juga harus bisa menjadi saluran berkat. Alani bohado dalan laho mangaradoti hasadauni parjulu anggo apostol Paulus maddok asa jumpa hasadaun dot hademahon damai di tengah-tengah ni uria. Rawatlah itu dengan parangyo kamuma ima marlabok niroha. Ya, toruk niroha jo parjulu, rendah hati. Dan Yesus mengatakan berbahagia orang yang rendah hatinya. Ya kan? Itu disampaikan oleh Yesus. Turut niroha. Halak na turut niroha daudo sianon gijang niroha teal dot late. Ido na ikon lau merawat kehasadaun. Maka setiap juga dan di bangsa ini juga semua elemen-elemen bangson, semua anak bangsa harus menjadi orang yang rendah hati. Ketika engkau masuk ke dalam kesombongan dan keangkuhan, maka di sana engkau sudah mengkhianati kesatuan dan juga mengkhianati kemanusiaan, karena Tuhan tidak pernah menginginkan engkau lebih hebat dari yang lain, sebab Tuhan menginginkan engkau sama dengan siapa saja di hadapannya. Dungi marlabok niroha. Hatan itu kan Yesus do madok nang di Matius 5 ayat 5. Martua marlabok rohai tianon nasida do tanoon. Labok roha artinya orang yang ramah, penyabar, rendah hati. Dung rendah hati, dia penyabar, dan tentu bukan berarti orang yang merlabok di roh ini tidak bisa marah. Godang halak madok, halak bata itu orang tukang marah-marah, suaranya besar-besar, kencang-kencang. Tidak. Benar, suaranya kencang-kencang karena memang seperti itu. Aledang namuruki, bukan karena marah. Tetapi orang Batak juga harus marah
pada tempatnya dan harus menahan diri bagi kekurangan orang lain. Dan tidak hanya orang Batak, semua manusia boleh marah pada tempatnya. Tapi jangan marah kalau tidak pada tempatnya. Ya kan? Kalau orang yang tidak salah ngapain marah? Yang paling penting adalah mengendalikan diri. Imana didok labas marlabas ni roha. Bisa berteman, bisa mengendalikan diri. Mardongan, berteman dengan siapa saja, bukan soal agama, iman. Tapi umat orang percaya, halak na porsia di Tuhan Yesus Kristus diperintahkan untuk marlabas ni roha. Boy mardongan tu manangisepe. Tapi bukan dalam rangka nidonganan nasada asa boy opa otoan, nidonganan nasada asa boy pindah hudul-hudul, nidonganan nasada asa boy buaton hamuran. Jangan, itu pantang. Alani tapasip pulma barita naulion marhite-hite panjoni Tuhan Yesusi nunga sahat tuho panjoni alani huapoi maho dido apostol Paulus berusahalah seterus menerus merawat hasadaun nitodii marlapatan, merawat iman percayamu, sikap dan karaktermu sebagai orang percaya yang tetap teguh dan kuat. Laho boy gabe saluran pasu-pasu, jalan radi gabe macalo pasu-pasu, laos pardongan, nalabok, sabar, ulama ulaumu, hobar tu parsuru di Tuhani, unang ulaumu di ulau naso si ulaumu, salah doi dia depan di Tuhani. Los di bagasan mingguon hupak kulingi mahamu na haholongan na hinaholongan amang situa binsar marpaung amang samora simanjuntak silitonga nyonya samora simanjuntak silitonga inang rita lumban raja simanjuntak David Sinaga amang birong tambunan dohod inang Siti Asmin Simanukalit boru sitopul Wilfried Hutagalung, songoni nang buru nami Denis Tamba, nang anak nami Roberto Silitonga, di hurang hipas hamu di lalahamu, ingot hamu ma, toktong ma jaga hamu, hasadaun ni todi, ingot ma, nahinokop ni Tuhani doho alani, pagomos tangyangmu. Asa di bagasan warni Tuhan Yesus jaloma hahi pason jaloma hahi saron daging tarlumubi nang todi asa unang tahu takko songonima Wilfried Hutagalung sondang hutahayan baru pangaribuan inang simorangkir lumban batung lumban tobing simorangkir baru lumban tobing inang purnama siahan boru simanjuntak Prida panggabean si tompul tongon sadareon gok umurmu 80 tahun. Selamat ulang tahun inang Prida. Songon inang akadongan. Na ulang tahun jala hamu na tongon hurang hahi pason na laon di bagasan parsahitani. Huapoy hamu. Tok tong ma uduk kamu di bagasan tangiang pasahat daging dokter dimu tutuhani sotung mahua par pakiri momu alai saya pagong gopon ma daging dokter dim Tuhan disondoau dulu au Tuhan apehon tanganmu nalabohi nagu kuasoi asa tanggal soboto peut sohulala nasa namangota namangilason inang anang golan boru simbolon inang opung rusmina napi tu bulu boru tampu bolon purada si hombing boru nenggolan desi si hombing boru lumban raja Ramses Sitorus inang Margaret Sitorus boru silaban
Nadine Sitorus, Kimberly Sitorus, Johnson Huta Barat, Immanuel Siregar, Arnold Sibarani, boto hamu ma, macai holong rohanami Tuhamu, alai lumobi holong ni Tuhani di hamu, adi sari hodo hamu, unang menek roha mamang inangda, tok tong mapa sahat daging doktor dim tu Tuhani, asai bana na mga leon ragam ni pasu-pasu, pardagingon nang partodion. Emmanuel Siregar, Arnold Sibarani, Lucia Siregar, Massimo Sirait, Purada si Hombing Burunenggolan, Inang Sondang Hutagalung Burtobing, Santi Hutagalung, Bismar Hutagalung, Friska Hutagalung, Wilfrid Hutagalung, Dohot Tumanang Piga, Naso Haruboi Guaran Nami Ganuk Marsada Sadahamu, Alesadarion, Posma Rohamuna, di sarihot Tuhani dohamu bono nami dohamu ditangyang nami asa Tuhani nama jama daging doktor dimu porsea mahamu di Tuhani dang tadi konon naho huyan ni Tuhan Yesus Kristus tagan sohu tutup nang jami taon tugu-tugun nami dohamu asa dina lau medalani ngulu siganu pari ngunang adong sian tonga-tongata nagabi penyebar penebar sahid bodil ni koronaon alani sotong lupa memakai masker molotung ikon mardalan ringkas mah manuci tangan molo sorikot tuluar unang pola tuluar ale molotung ikon tuluar hosiat bukas siat tongan di bagas lau manarion akan narikot unang berkerumun jaga jarak upayakan ma menjaga kebersihan, mangalang vitamin, asamar guguho, dauma bodil corona. Yesus mengasihi o. Amin. Mulai tema Tuhan dia sindoram namandungan hami. Usobahami wali Tuhan. Mardungan puji-pujian dot hamolatian ni rohanami. Hukum kami maragam do si leon-leon di pasahat ho Tuhan ganu. Napa botohon nadong doho di tonga-tonga nami. Napa botohon ulon nami doi. Ragam ulon nami di beko di tonga-tonga ni asianganon. Laos asa tong sada hami. Di bagasan paku basion siganu pari. Nasa si leon nama rasingi hombar tupan agiomu. Pakyo nami mai gabi pilihan na hukus pasangapon warmu gabi gugu na luar biasa mai pasangapon ko amang akay anakon nami nang ruas ni uriam anak komudo isudi tongon di bagasan parsahitan nahu guari kami hupasat kami hubuak kami tuho dulu nasida Tuhan paherbang tanganmu nalabohi naguk gugu dut huasoi asa marhiti sianyali Tuhan tanggal masahid sian tonga-tonga nasida songoni nang keluarga sagumani tobing di akau namasa si pikiron nang sahid nadong diamangi sai lehon hahisaran sai leon tugu ni pikiran nang pakirimon do pakko asi roham Tuhan pasu-pasu huriamon asa tong di bagasan dadameon asa tong ganup hami mangula aka ulaon hombar tu ulon nami bi unang adong siang tonga-tonga nami namandok huatu si dosudi huboto dosudi dang denggani alaikon ulon nami do hobar tu ulon napi nasahatmu tu hami dang apalah di hari kotoko asa hugawari hami akaulon nasing alaina perlu bui hu pertanggung jawab po kami si leon-leon napi nasahatmu tu hami bahan sangap di guarmu namar mulai pasu-pasu hurianung ali Tuhan nang di tikina jopok patupon nami ma pesta gutilon nunga mulai mangara di hami ali Tuhan
Nunga diula biya aka panitia biya ka ulonna. Nang dekorasi nami pele Tuhan nunga patuduhon. Songon dia hami songon halak batak manomunomu ulau nadinggan. Alani pasu-pasu aka panitia. Jala buka rohani sudi ruas ni uriam. Asalas rohana. Laho pasauton ulo ni hobartulo mo ni roham. Sesa dosa nami nagurang yali Yesus Tuhan nami. Amin. Mari ni maita laos tapasahat piliata. Parhamarang gioni lam hojala togu sikop mahasadaoni di Yesus iburju rap sauduran hitabe marholong natutu mardame marlas rohama di Yesus itu togu mahasadaoni di ojahanai sadaha porseaoni di Tuhan Yesusi ai sada pandidioni ai sada amai sada mahita Kristeni manomba Tuhani. Jongjong mahamu. Tapa saat ma pilihan na tapa pungon tua dupan di bata martang yang mahita. Ali di bata mana mena di banua gicang hodo haruron ni salut silian na dinggandot na soli basa na molitus. Kupasat hami masyan na nilian mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo mai gabe uap na hukus di jalo. Pasu-pasu mai jala ramoti asahu parasya kami pilihanon. Patimbul hona rajonmu di tonga-tonga ni huriam dot di portibion. Buhai marohanami marhiti-hiti tortim. Salam utadah hami godang di silian-lian midi hami. Salam girgir hami mandok moliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon mi tondiro di pamataku osadohot gogoki rodi salut hartaku upasahati tuho naso usai tokudo. Alia manamena di banua gijang saya pinarbadia maguarmo. Saya rumah harazonmu. Saya saut malomo ni roham. Di banua tungaun songon na di banua gijang. Leon matuhami sadarion. Hanguluan siapari. Sesa madusanami songon panesanami. Di dosa didongan namar dosa tuhami. Unang hami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ai hodona puna arajaon dohot hagogoon rodi hasangapon saleleng nileleng na amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Disodakon Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan di batama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tuton di munabi. Amin. Amin. Amin.
Huriani Tuhan Yesus manangi dia pehamun waeng patu pahon par mingguan. Jalan abui terhubung dot kami. Kami jajaran di Pakubas Parhobas di tengah-tengah ni Uria KBB Kebayoran Baru. Padita situa rap dot sudia kaparharado so partohonan. Nama kubasi parminggota pala ditikion. Pasahaton tu tengah-tengah ta. Jalo hamu mata binami. Selamat hari Minggu ma dihita sudi tuhata ma nama masu-masu. Horas. Horas.
Saat ku memandang bentangan cakrawala, Bintang berkelip menyala, Dan ku yakin kisahku telah terendam. telah terendam sebelum ku ada. dari debu tanah dihembusnya nafasku untuk menjadi terang di dunia. Tak perlu ditinggikan di dunia, Karena kita berharga di matanya. Bukan aku yang memilih Yesus, karena Yesus yang memilih aku. Ku ingin bertumbuh subur, berbuah tetap. Angkat tangan minta pada Yesus, maka semua diberikan padamu. Beriman menjadi berkat untuk semua. Dari debu tanah dihembusnya nafasku untuk menjadi terang di dunia. tak perlu ditinggikan di dunia. Karena kita berharga di matanya. Let's go buka Alkitab bersama. Buka Yohanes 15 ayat 16. Ingat Yesus yang memilih kamu. Jangan takut, jangan gundah, kamu berharga. Bagi Yesus Kristus mengasihi. Ingat Yesus kang ia mana di kono. Atong terus masih bermaho di bagasan Yesus. Bagi Yesus Kristus mengasihi. Ingat Yesus dan hea mana di konto. Akong terus masih murmaho di bagasan Yesus. Bukan aku yang memilih Yesus, Karena Yesus yang